I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa khyrngiat ki pulit hadien wa chem kiwa kit bru ka kari le kjat wa ksoh ki haduh 27 ngut. Tæ heiwan itæ wa jia wei kammon wa chniam ki u ya chong de 27 ngut. Tæ ton pait i da i video, khnang wa yow yoo lut i yeiwa jia waroh. Tæ chwa wow pynyoo ya i video wa ñiaw u pulit ya ki bru wa hiar na katæ ka kari le kjat uwi pa kawi. Lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe. Wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ yow krum de yow pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa phylla iwa da jia ha Uttar Pradesh, hei wa da khyrngiat ki pulit wow chem wa kit bru ka kari le kjat wa pynsangeh ki haduh 27 ngut. I video wa pynyoo wa ñiaw u pulit ya ki passenger wa hiar na katæ ka rickshaw uwi pa kawi, da khlan bha i u viral ha ki rynsan social media. Itæ i jia toh iwa da jia ha Fatehpur ka Central Uttar Pradesh. Kamwa da tip lut i waroh wa ka capacity yong ka kari le kjat toh du ynru ngut donhi. Tangwa ym duna ya 27 ngut lait noh na u driver, namo u wa yah ya katæ ka kari, da kynthup lang wa khynnah wa waheh kiwa da ya piam ya pynsong, wei kiwa da ya chong khynñia sbak hapoh katæ ka kari heipor wa ksoh ki pulit ya ka. Heipor wa ksoh u pulit ya katæ ka kari le kjat, da em uwi u bru wa lai luti neitæ i thaw da yoo u yeitæ wa jia, wei da ring video u dep tæ buh u ha social media. Katæ ka kari le kjat toh kawa da chah ksoh ha iwi i thaw wa tip kam ka Binki Kotwali ka Fatehpur, wei katkam ki khubor wa da yoh ki pulit wa em duty ha itæ i thaw da ksoh ki ya katæ ka kari, neidaw wa speed ko chawa palat. Wei mynda phah hiar ki pulit ya ki bru wa chong hapoh katæ ka kari, da khyrngiat ki wow yoo wa da em dang tam ar dorjon ki bru wa mih napoh katæ ka kari. Katkam wa man kattæ da kem ne seize noh ya katæ ka kari rickshaw. Haduh wym sniaw ye hi wet u mutdur nde, wa ka kari le kjat man ko kawa khian bha, tangwa da ki 27 ngut ki bru lait noh na u driver wa mih napoh katæ ka kari. Chkeh sakhiat ki u ya chong khynñia sbak la kamwa thap sla hapoh churia. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.